Hello everyone, kardom, khulumbai, welcome back to my YouTube channel, Malin Vlogs. Jo, non ta arju dingklui aphi si neke vlogs banailo. Pi apotlo pulo tangte ne halaso pen ta pulo mati di ne ok meme, ne asap keso ason pene pu nangchethan mati di. Laso ok meme pu abang ke di ne halaso ahut he pulo pregnant lo mati di. Abang ke asap siksak do chat amat vlogs hai ta selam un-edetlo. Anke kecho kejun hai ta me un-edet titi amat anke halaso vlogs bonai ne abang ke pini abang ke hedi. Isi pulo good news le he. Non netum hospital si do, hospital admit etlo. Pulo netum ke baby long-etlo. Baby girl ma baby boy ma ke nangpachini pa he. Lasi non abang ke ne abang ingtang-etlo. Pulo normal delivery kalidetlo ne abang ke hedi. C-section pinaklo. Amatsi ke la anerji pine bonai un-edetlo, non abang asap ingtanglo ne abang ke. Melo mati di abang ke di ne baby abang le payang ko non. Pulo NICU admit nangkoklo, pi apotlo pulo tangte alang abang ke jaundice longlo. Atumi admit lo, pini dolo, anke penap angko blood test thuji pu he. Blood test etlo te anke jaundice kom ma kom ke ma la langpo. Jongsi kom ke pute angko penap te admit thu nangkokpo. Chijinso memelo, ne chelat nangkok tilo, 2 ghonta aphi aphi lote chelat nangkok, chelat nam nangkok tilo. Chingtung onglo ne abang ta, mentu si ne long abang pu ma pulo hedi. Anke kadokave ta netum aphan asose ahirjume nangpidunnon, non ke netum banghini pen bang athom lo mati di, netum a-vlogs nanglang thu bom non hedi continue ponpo pusi mathalo he, anta unchini un-e ne baby pen ke he. Athema baby atum ke neli ning ha lingli keklem pen kechoi kali, halatum a-routine ateng si ili abang follow dun thu nangkok mati di. Halatum aling si ili abang pen nangkok pusita bor-i ponpo, pulo vlogs vanverji aphan he un anke try ponpo. Ne baby boy ma baby girl ma abang ke ne nangthan thulo. Apa pa nangpathan nang baby boy ma baby girl ma ke. Kalo, than pu mathan the na. La nangpathan nang de ne laphan arju ponpo. Than ma. Ne si than ne. Oh. Than nang le. Than ma. Te banghini ta than nang wala than. Ajao. Baby girl ma baby boy ma ke hedi, lapu apo ahin pen arju pon nang de. To, chethan nang baby boy ma baby girl. Nang ke? Pilo ning hang. Neke ajak kami puthang, pine baby boy nangji, baby girl nangji pu lason a-demand ave. Ne pulo ke? Neke hai lo. Netum hedi. Chele. To, jano he latum aphan jo. Netum ke baby girl. Girl. Baby girl si kelong. Aphrang pen pi apotlo ne pregnant pu nangpachininedet pu alam abang hedi. Aphrang ta hedi netum conceive lo. 2.5 months lo di netum conceive. Amat ke halaso ahut hedi bed rest nangpilo he doctor, halaso problem do komat bed rest thaplo, bed rest lo. Pura anke medicine ta hedi a-course hai pura complete le he, injection ta enlo sitame. Anke halaso ahut abang ke kopi pen koson ne chininedetlo, khang un-edetlo. Lahai ke arnam along si do mati di, di ning hang pen le pine un kali mati. Halaso abang khang un-edet, anke ko-an ning keduk kechiru halaso pen amat hedi ne video hai sitame selam ingtungtedet, selamledet titilo. Lapen amat koson ne arnam nangkanghon nangkejinso pen netum banghini aphan angko nangpithulo he, arnam nangpithulo, non abang ke arnam nangpi netum chodeng un longlo, netum ning aronglo, laso anke sitame non nangpi ahut ta asap problem angko nangklang thuroklo he. Amatsi netum video hai sob ta bondaplo ne, YouTube along ta vangvedetlo, Facebook ta damdedetlo, paklangthedetlo, thanthedetlo. Kali video pi sita la, aban video bo. Oh, aban video aphrang apotsi ne pilo he, asap sap, asap sap short hai, lahai si pilo. Anke festival along ke ne si ne. Ne festival ta damdedetlo, nahok ta damdedetlo, ne non ekbar abang ke la-an risk en haihedetlo he, halaso abang ta risk en hai en-e he, sitame halaso kaphere pen amatsi ke non abang ke bisi lo ne abang kacheri dunthu he. Amat ke non abang ke arnam nangkanghon amat netum baby girl longlo, ko-an lucky lo netum. Amat ke non abang ke anta NICU si dokok le he, jaundice longlok amat sita thangthe labang non treatment kori bomlo he, mepo, ining chethelo netum ta, netum along vangpo baby penap ke pusi ning chethelo, hem dam longpo pusi. Lasi la-an adin ta ne pregnant pu chethan haihedetlo, amat ke non la baby long-et ansi nangchethanlo kadokave aphan ta, lasi kadokave atum ne video langver lapen ne subscriber atum ta ne netum banghini aphan nangkanghon asonthotsi netum baby aphan ta kanghon nangpo. Kanghon nangpo. Lasonsi ekdom kanghon, ekdom mesen mesen a-comments hai nangpidun lapen te amen hai tame hedi nangthan tha kopi amen si kejumi ma nanglitum ahin pen he. Netum aphan nangpachinidun baby girl amen de, jumesen jumesen. Kali amen. Starting word do. Oh, starting word thannon ante kopilo? K pen. K pen ta ho de, K pen amen kopi ma kejume he. Nangthan tha, ajat amen semi jumesen ason, a-meaning jumesen ason, lason he nanglitum akanghon ahin pen nangpachinidun noi, nangthandun noi, lasi kadokave ta ning chethe. Netum kona hospital si dolo pulo tangte netum dak Diphu Rengpuli Hospital alongsi do. Ladak doctor punoi, nurse, sob staff ta hedi chingki me-o an nang care pikpik. Anke lapen NICU ta do mati di, baby atum aphan hadak ta dokok ma mesen ladak anke netum hedi. Non netum hadak Diphu dobom ahem pen, la Rengpuli Hospital ke helo-o-e lo. Tebok helo an anke thon kevan punoi, mesen lo tebok helo haladak, kehelo an kedam nangne-det le hedi, ke tebok si netum abang ke langlo. Thema hem pen monit kedam kevang ta siksak sedet nangji, an anke thon punoi ajat punoi anke hem isi don rap atum tame hedi nangcherapdun piklo non ne keso hedi, Taralangso pen tame niti anengso ta an nangthonlo, ok ahan nangthonlo, hala aphan ta choro piklo, ning sam piklo, ekdom ason ason ok nangkethon, nangkevanpi, nangkeso ta nangkelang lapen. Nang gati mi chijinso ma chijinso se nangsopi aphan? Jinso. Jinso di? Jinso pi. Jinso pi. Anke. Baby le inove dopo netum pen kaprek dopo. Hadak ke netum si anbom titi mate. Anke tumi thonam koklo, dono daklo. Ingsamri lo room. Alam soso lote apo bang chelang damver titilo. Apo aphrang si nangke thamjui titi. Thamjui titilo apo bang ke. Lucky lo netum alang a parents kacheman long di. Netum si lucky lo, netum chinghon pikpo alangphan. Hello, baby apai. Hi, baby apo. কি খবৰ? Mepik lo non e khobor, aphrang pen bisi lo ke me. Non bang e baby girl longlo ma. माबोरै? मोजां मोनदों? बिराद मोजां मोनदों। Yeah. नाम दोनबाय baby नि? Amen bi-et lo ma? Langbomlo. কি আছিলে? Starting word to? K. K. K pen, lasi kadokave ta nang suggest tha dei. K amen pen kopisi kijume pon netum a baby a girl aphan, lasi sopta nang langpi tha. K amen pen nangthandun tha. Jum, netum ingvai po. Oh. Nanglitum comment section along nangpachinidun noi K a word, K word pen, mane meaning থাকা আৰু meaning. Oh, yeah. Meaning থকা নামটো K পৰা কি, কোনটো ভাল লাগিব meaning, jume mesen a meaning abang he. Di? Lasi non bang itum hospital ahem paklang, a room paklang, room tour. Itum Lahenlo jo netum cabin ke. Pilo popo AC avedet dak hedi. Normal lo. Normal cabin. So lake patient a bed. Chalo nang nije bed along dodedet ke. People dodedet pute halaso bed ingtui-o, ke laso bed ingdai-o hoi mati di ho. Kisun karlu asap la lepok. Kala silai potso dak ti ma dak bai ne la-an do-o-edet ti. Ti non amat dak si dokok ti ha. Baby room pen phone nangkori lote dam nangphit ti mati di, lasi ketong aphan ma dak dolo. Chok bo, dak le dak. Chok. Okay. Neke dak si mek kejang non amat. Patient a bed along hai. Room इतना बड़ा नहीं है, फिर भी चल जाता है ना? हाँ, अच्छा है। अच्छा है। और इधर अटैच, क्या बोलते हैं, बाथरूम, वॉशरूम। और इधर विंडो है, बहुत ठंडी ठंडी हवा आता है। बहुत अच्छा है, गार्डन दिखता है इधर से। गार्डन, यहाँ से एवरटन पार्क दिखाई देता है दिन में। कल सुबह दिखाएंगे आप लोग को। यहाँ से बहुत अच्छा फ्रेश हवा आता है, लेकिन मच्छर आता है, इसलिए हम लोग बंद करके रखा है अभी। शाम को बहुत ज़्यादा मच्छर है, इसमें नेट लगाना चाहिए था। मोटामोटी ठीक ही है, और बड़ा होने से ठीक था ना? हाँ। एसी इसलिए नहीं लिया क्योंकि बेबी को, मतलब, हाँ, कोल्ड, सर्दी ये सब हो सकता है, इसलिए एसी रूम ही नहीं लिया। और इधर हम लोग तो फैन भी नहीं चलाया ना? हाँ, हम तो फैन भी नहीं चलाया, अभी बेबी नहीं है ना, इसलिए फैन चलाया है। इधर भी हमारा लगेज देखो, इतना सारा कपड़ा है। लगेज बैग, दो दो bag, trolley bag. हाँ। और हमारा केबिन नंबर दिखाओ। Cabin number. ठीक है। बाहर का व्यू भी दिखा के आओ। यहाँ पर रिसेप्शन। इधर वेटिंग रूम है और ये deluxe cabin number है हम लोग का 206। एकदम स्टार्टिंग रिसेप्शन, ये क्या नर्स की वहाँ पे क्या बोलते हैं, रिसेप्शन में क्या बोलते हैं, ये नर्स का जो है, नर्स नाम मैं भूल गया। स्टाफ, हाँ, ये बहुत नज़दीक है, मतलब बगल में ही है। बाकी ये मेन वे रास्ता है, सीधा हम लोग के केबिन पर। और ये सब मेडिसिन्स, ये सब खाना है। अभी मेडिसिन दे दिया है, सलाइन वगैरह बंद कर दिया, इंजेक्शन भी बंद कर दिया। अभी जो रह गया, बहुत सारा मेडिसिन रह गया है, इसको रिटर्न करना है। इंजेक्शन, ये सब क्या है, पेंटॉप, ये सब इंजेक्शन है, सलाइन भी है, ये सब वापस रिटर्न करना है, तब कुछ पैसा बच जाएगा हम लोग। हाँ, इतना बड़ा कार्टून एक लाया है मेडिसिन, मेडिसिन मतलब injection, drip saline वगैरह, सलाइन, हाँ, इतना बड़ा कार्टून लेके आया और सलाइन लेते लेते मेरा हाथ पैर सूज गया। अभी भी पैर में सूजन है, लेकिन आज थोड़ा कम है ना सूजन, क्योंकि मैं आज वॉक किया। हमेशा वॉक करती हूँ, लेकिन आज थोड़ा सा ज़्यादा वॉक किया मैंने। तो क्या बोलें? क्या बोलूँ? अभी भूख लग रही है, खाना खाना है मुझे। मैं वेट कर रही हूँ कब आएगा खाना। पहले तो नहीं खा पाती थी। जब प्रेगनेंसी के टाइम पर ही खाना था, तब खा नहीं पाया। उस टाइम में कुछ भी नहीं खा पाया मैं। बहुत, क्या बोलते हैं, इतना प्रॉब्लम है ना मेरा। प्रेगनेंसी जर्नी अच्छा है, लेकिन प्रेगनेंसी जर्नी बहुत अच्छा है, लेकिन कुछ भी नहीं खा पाया। पानी भी नॉर्मल वाटर नहीं खा पाया ना, थोड़ा गर्म पानी पी नहीं पाया, हाँ। हाँ, पी नहीं पाया। हमारा यहाँ पर तो खाना बोलते हैं ना, इसलिए मैंने पानी को भी खाना बोला, पी नहीं पाया। थोड़ा गर्म पानी पी सकता है, इसके बाद नॉर्मल तो नहीं पी सकती है अभी। गर्म पानी पीना तो ठीक है नॉर्मल के लिए, नॉर्मल डिलीवरी के लिए। हाँ, हमने तो सोचा था कि नॉर्मल डिलीवरी होगा हमारा। वेट किया, रात को 12 बजे से मेरा पेन स्टार्ट हुआ और उसके बाद हमने सोचा कि नॉर्मल होगा, लेकिन नहीं हो पाया नॉर्मल। कुछ प्रॉब्लम की वजह से सी सेक्शन करना पड़ा। फिर भी हमारा बेबी हमारे पास है। इसलिए खुश हैं हम। ये सब घर से लाया है, ये मुरहा, स्टूल वगैरह। बेड ठीक नहीं किया, ऐसे ही रखा हुआ है। चलो, और एक दिन रुकना पड़ेगा। हाँ, एक दिन और। एक दिन और, कल तक। कल तक। और बेबी को नहीं दिखाओगे? बेबी को हम कल दिखाएंगे, आज नहीं। आज तो बेबी बॉय या baby girl reveal किया ना, कल हम बेबी को दिखा भी सकते हैं, नहीं भी दिखा सकते हैं, फिर भी कोशिश करते हैं दिखाने के लिए। फिर भी डिटेल्स बता सकते हैं। हाँ, डिटेल्स तो बता आज नहीं बताएंगे, कल नेक्स्ट ब्लॉग में। नेक्स्ट ब्लॉग में बताएंगे। कितना वेट है, हाँ, कितना टाइम पे जन्म हुआ, बोल ही दिया टाइम शायद। तो मैंने शायद बोल फिर दिया, भी बेबी का डिटेल्स, हाँ, हाँ, हाँ। स्टार्टिंग में कैसे कैसे। हम लोग डरते डरते ये सब कर रहे हैं, ज़्यादा सेलिब्रेट भी नहीं किया हमने, बेबी शावर ये सब भी नहीं किया, क्योंकि हमारे अंदर जो पहले का डर है ना, इसलिए हम लोग कुछ भी सेलिब्रेट करने से बहुत डर रही है। अभी तो थोड़ा डर कम हो रहा है, लेकिन बोलते हैं ना बड़े बुजुर्ग लोग कि ज़्यादा फेस मत दिखाओ, नज़र लग जाएगा, ऐसा हो जाएगा, वैसा हो जाएगा, इसलिए हम लोग अभी फेस रिवील नहीं करेंगे। कल कर सकते हैं या नहीं भी कर सकते हैं, लेकिन कल आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में बहुत ज़्यादा क्या इंटरेस्टिंग अच्छा वाला व्लॉग्स हम आप लोगों को दिखाने की कोशिश करेंगे अभी से हमारी बेबी गर्ल के साथ। तो गाइस, अभी आप लोगों के साथ हम लोग क्या बोलते हैं, गुड नाइट बोलेंगे या बाय बाय बोलेंगे? नहीं, और थोड़ा सा ब्लॉग बनाएंगे जब खाना लाएंगे। हाँ, खाना खाने का व्लॉग्स आप लोगों को दिखाते हैं। हम लोग हॉस्पिटल में कैसे खाना खा रहे हैं, यहाँ पर आते हैं, क्योंकि घर का खाना बहुत अच्छा होता है, हेल्दी भी होता है ना। नहीं, बगल में भी है, नीचे में होटल वगैरह है। होटल वगैरह है बगल में, बहुत सारा होटल है। Oh, an van-etlo bonjo. An en no da. Bhara hi pale niki. Pi han tong vai ne pini ke jo. Au. Komatlo. Hei, hei, an van-etlo jo, an cholongpo. Pi han lo, ok han ma? Ok han lo. De. दरवाजा बंद करो। अभी खाएंगे खाना। Oh, palat bang. Palat pen niti si ana thon bang. Sir palat kali de, sister pina, nurse de, thari paribi. খাওঁ খাওঁকে আছে, খাওঁ খাওঁকে আছে। সঁচাকে, ডেৰ ওলো। কি পাৰ্চেল? কি বস্তু? পাৰ্চেল বোলে, mobile screen. De. Mobile screen tang aja. Paklang tha. Laso non ne mobile aphan hai. दिखाओ, दिखाओ. Man logai na achu de na. আগত ভাত খাই লওঁ। Bo, pipi si van ulo. Ano, han no. Ok han. Ok han. Pi-ok ni ho. Khalo ni khalo. Oi, jo lake. De. Pani. Ai. Plate भी निकालो। खाना सब्जी भी निकालो। इसमें क्या है? दिखाओ। Hello? Oh, sister. Oh, baby chirulo tho phone ai kuri. Gakhir pachodampo. Man chuna. Cholo, man chu, man si chupo. Kong-er along damna. Da. An cholongledetlo, an chupo pusi plate chiri dilaplo ma didi, ama an cholongledetlo, non bai kong-er aphan feeding time lo tangho, phone ai kuri sister atum lasi. Laphan pacho-etsi netum abangke chothupo, lasi hadak damnang de.